Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wakomori, ndo Mnyezi Mngu ke mdjuwa wa nono, ho handza he Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yarinike kheri na baraka na unono, yaripvuwe no wanadamu wa pewu. Yaridjaanlie heri ranyire ze fami ike mdjuha wa nono, mshilo wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yadjaanlie uka ranyi ro wana reze fami, na ze arhami, unono na heri na baraka, hosoni mwa ze fami zahanyu. Watukufu wa Jamalif, ndo mwambiani ya ukaya rishelwa wa nono, ridjuha wa nono. Nasi kapvatsi namna sujet za wana wa Komori, hau wadzadze hatru, hau wababa hatru, djo hudja kakarizamba ha mastehi. Ngaridjo uzamba wadjoka utukiwa watukiwa, wadjoka ukoza wakoze, wadjoka urabiha warabihe, wadjoka andza wandru wadjivurizo barini, wandru wadjivurizo barini. Haukaya karina upva mndru nafasi, si ipasa de réalité ne vérité, ili rihundre solution, hosoni mwa ye communauté, nana owadzadze hatru, nana owababa hatru, handza he Rabbal Alamin. Watukufu wa Jamalif, wa alaikum salam Mohamed Mana, Mnyezi Mngu haridjaanlia ridjuha wa nono, nana na swiha jadidi, nana nvu jadidi zendjeza, ndo Mnyezi Mngu ike pvwadzima nanyi pvanu, mdjuha wa nono handza he Rabbal Alamin. Boum Simba Kaiswari. Watukufu, raha ridjadja harumwa ze sujet zahatru. Wa alaikum salam mwandzi wari mwandzao. Ndo mwambiani ya ukaya ye dimanche idjao, raha ridjandja harumwa ze sujet. Ndo mwambiani ukaya ye dimanche idjao, merci Mama Nadia. Ye dimanche idjao, ngapvo ye hitima ya mze wahatru mna mdji. Mnyezi Mngu ngudjo mrehemu ike hamlaza pvahanu pvwema. Yake harumwa Jannati Firdausi daye na emaislamu wontsi pia, ikao ngiyo ye dimanche yinu, harumwa ile asali ya Mshangama, insha Allah. Ridjo handza wanadamu wontsi pia uka mze hama ndoyi, we mbaba waho wanadamu wontsi pia, mbaba waho shababi, mbaba wa roho ndjema, yakana roho ndjema, yaka ublage ndo na wanadamu wontsi pia, yakandzo wanadamu wontsi pia. Yapvo ndo mwambiani ukaya ye shama shahahe ikao sha hunu Marseille nano Wakomori wontsi pia, ngwamparao ni harumwa ile asali ya Mshangama, harende harumwa hitima ya mze wahatru, mze mna mdji, ikao Mnyezi Mngu hamwandza hamwandziza, wakati ikao haka hunu manga, na hasihi Komori, Mnyezi Mngu enda mtamani hula, kadja mtabisha, hauka ngari amini ya ukaya ho handza ha Mnyezi Mngu, haka umsahilisha za ndrongo zahe, ni yake mndru wa mbepvoni. Ridjaanlie hasontsi pvanyi mlo hunu Marseille, ra wababa, ra wadzadze, rende harumwa ye hitima ya mze wahatru, mze mna mdji, ikao yazalihaniha yapvo harumwa mdji mtukufu wa Uziwani, ye hitima ngiyo dimanche hunu Marseille, harumwa ile asali ya Mshangama. Ridjo handza nyontsi pia mdje ha windji, ra wadzadze, ra wababa, ra mazababi, hauka haini mwanadamu mwema, yakahandzwa wanadamu wontsi pia, yakana roho ndjema, Mnyezi Mngu usahilisha ze ndrongo zahahe. Yapvo ridjo handza nyontsi pia dje rihimiliane, rende ramombeleze dua, ritsanganye no umati wa mtrume wontsi pia, Mnyezi Mngu yaghufiri walaze pvahanu pvwema, yo nde mana ikao ngari mparao ni ha nyontsi pia, ye dimanche yinu, insha Allahu, ho handza he Rabbal Alamin, Mnyezi Mngu yadjaanlie yapvo ngedjo uka le dimanche 17, rende harumwa hitima ya mze wahatru mze mna mdji, harumwa ile asali ya Mshangama, eka wandru waswali ye ya dhuhuri, rike yapvo hasontsi pia, harumwa hitima ya mze wahatru, mdjomba hatru, mna mdji. Wa alaikum salam mze wahangu, mze militaire, mbaba he daula haki, ho handza he Rabbal Alamin, ngari mparaoni, ha nyontsi pia, re shama shahahe, no utamaduni wahahe, nane maislamu wontsi pia, nano mahala nikao nde yakauswalia, nano wababa wontsi pia, rimpareni harumwa hitima ya mze wahatru, ikao hafariki ho Komori, yoka hunu, hadoka hunu Marseille, mze mna mdji, ikao mze wahatru, mze mna mdji, woyi mbaba wa roho ndjema, wa nia ndjema, wa mahaba, yakahandzo ushababi, wa beti zindji, yakauritesa, kaurandziza, ngami harumwa direct ndima atsudjusiza ushi. Olewa, Mnyezi Mngu adjaanlie uka rende hasontsi pia, rende ramumbeleze dua, na umati wa mtrume wontsi pia, Mnyezi Mngu awarehemu yawalaze pvwadjema, insha Allah. Watukufu, ngasina sujet mbili hata ndraru. Ye sujet ya mwando, ndo mwambiani watukufu, ya ukaya ngasina mwanamshe hatru, mwanamshe hatru ikao yarengwa ni mdrume udja hunu Farantsa. Wa alaikum salam Kiki Maweni. Boum. Salam Siti Said Ali. Harengwa ni mdrume udja hunu Farantsa, na ikadjadjuwa ka ula mdrume, yaani mdrume wa retard. Kadjadjuwa ka ula mdrume fantôme. Kadjadjuwa ka ula mdrume shetwani. Yapvo ngamdjo nisa pourquoi mba shetwani ngaridjao. Wiswalihi Sarna, wa alaikum salam. Deuxième sujet, mwanamshe hatru yapvira iho Egypte. Yadja hunu, yedo msirini yakaufanya hazi daye na wanaume wo mdjini hau wa mdji mdzima. Hakana mnafuku wahe wanaume wala wamdubiya masihu wamli, wamkantsi. Ye mwanamshe kadjakandze sujet dji harumwa ze réseaux, wala kadjadjivumbwa mwadjwamba hadjipvwasheo, sha hasi yapvo haparo mdji wahahe, hambiya wo mdji, nana le bango laho mdji jusqu'à maintenant kwadja réagisse, subhanallah. Wa alaikum salam Baraka Ibura, wa alaikum salam Mama Naël. Rare djadja harumwa ze sujet, ngaridjo hudja harumwa sujet tsa inu, ya film ikao wananyasi, ikao wa tourner o film, ele 15 ikao kwatsu tourner, inu film yasafanyishiha, ikao alhamdulillah, Mnyezi Mngu nadjaze heri, haukaya hale, elikao ndo hamba ye mzungu nde mwandza utaalamu, na nasi wa Komori si wataalamu. Ngamonao le picha ikao ndo nalikaza pvo, inu film ikao yasafanyishiha wanu wa Komori, ngaridjo mwambiyani ze taratibu, rimwambiyeni ze ndrongoo zontsi pia ya ukaya, maudu vendredi, insha Allah, nde film inu ipvirao, yapvo ngaridjo kaya ye Mkomori mdjana si nde Mkomori mleo, ikao ngaridjo mwambiyani maelezo zaidi ridjo undjia hau mwelezani, sha rikaza rimwoneseni le picha, radjo handza wanadamu wontsi pia, ra wababa, ra wadzadze, ra mazababi, wadje waone ye film yafanyiwa no wa Komori, ikao ngiyo sawa na ze film zifanyiwa Hollywood, ngiyo sawa na ze film zifanyiwa ho mahalani hontsi pia, ngiyo sawa na ze film zifanyiwa hunu manga. Mnyezi Mngu naridjaanlie djo kana heri, sha narude shukuriya eka pvwadja ndjema, nana ndjema hama ndizo wandru zihimiliya wandru wazandza, rende ha windji ya 100%, massivement, rende ra participer randjiye ruone film yahe Mkomori. Bonjour, bonjour, Naima Madji. Ngaridjo undjiya TikTok, haukaya ngarandzao ze ndrongoo zinu, ze sujet zo ndraru zinu rizambe. Ha mahaba na nyandzo, wakati ikao ngaridjo ya ukaya ibidi randzane, riferesheyane, rihimiliyane, hauka watukufu. Hauka watukufu, ye Komori ya djana, tsi nde Komori ya leo. Watukufu, ngaridjao mbapvi harumwa ye film yafanyiwa no wa Komori ikao, haini mwanadamu udjo hudja haka présent, ngudjo elewa ya ukaya ye mzungu yambwa ngena utaalamu, ngudjo elewa ya ukaya ye Américain yambwa ngena utaalamu. Ikao usiku wa maudu le 15, insha Allah, mdje mwone ye film yafanyiwa no wa Komori, ikao film, masha Allah, upvatso différence ne ze film zafanyiwa ne ma Américain, hau ne zafanyiwa ne wazungu wanu wa Farantsa, hau ne zafanyiwa. Ikao ngariparao wa Komori wontsi pia, wadje waono wana hao, ikao ye film inu, film Ahmed Tawil, nde yafanya film inu, ikao ngena le shama lahahe, lo hambwa Association Picha, wa Komori, wa tourner film, ikao ye film ngaipvirao, maudu le 15, ngaridjo mnikani adresse, radjo handzo wa Komori, ra wadzadze, ra wababa, mwambiyo wana hanyu, wadje waone ndrongoo za kikomori, film yafanyiwa, ikao ngedjo upvira harumwa la salle, ikao la salle idjo ka upvira, yo hambwa nde salle variété, ho premier arrondissement. Yapvo ngariparao wa Komori wontsi pia, raha redja harumwa ze sujet mbili. Rimwambiyeni ya ukaya namdje mwone o utaalamu waho wa Komori, ye association Picha, yatrendelwa ni Ahmed Tawil, ikao ye film idjo ka hwenda yo hambwa Miadi. Kapvatsi ndrongo ndjema hama de ka wandru wende harumwa ze salle za hunu manga, wandru wende ngwaondo waone ze sinema zafanyiwa, zaho wazungu, na ze kabila zindrwadjina, leo yambwa ngarendao rende radjionesiwa Komori, raili ngasina wana, washinda walio na utaalamu, walio sawa ne wazungu, walio sawa ne ma Américains, walio sawa ne ze communauté. Walio na utaalamu yambwa leo ngasina wana wa Komori hunu Farantsa, wa réalisé wo wafanya filmu, radjohandza nyinyi nyontsi pia, insha Allahu, mdje mwone ye filmu, ndrongo hindru kofanywa gratuit. Ha uhimilia le shama linu, ikao le association Picha. Ikao ye filmu yo hambwa filmu de Ahmed Tawil. Ye filmu yo hambwa Miali. Radjohandza wa Komori nyontsi pia mdje, insha Allah. Ye billet ngiyo 12 euros. Ya utsi mendji. Ho hudja rende ratriniye nvu. Wana wabala initiative na objectif. Yandza wadjuse ntsi yahatru. Rikeswa ne ze kabila zindrwadjina. Na mdje ha windji ye billet ngiyo 12 euros. Ngamdjo mnikani ye adresse, 37 rue Vincent Scotto, 13001. Worenge métro, husihi Noailles, ngodjo parisa ela salle ngiyo yapvo. Ye salle yo hambwa salle de cinéma variété. Salle de cinéma variété. Na rende ha windji, rende rahimiliane, ha wa encourager o wana hatru, 12 euros isho tsi hindru, radjohandza, ra wababa, ra wadzadze, ro wana mwawazaya hunu, muwambiye wadje, waone, e hazi wa Komori waifanyao, na ne djitihadi wa Komori waifanyao, ikao usiku wa leo ngasina wana, washinda wahima, ha uheze Komori dju pour la première fois, wafanye filmu ikao ngedjoka uvira, harumwa e salle ya variété, hunu Marseille, ye adresse 37 rue Vincent Scotto, 13001. Je répète l'adresse, 37 rue Vincent Scotto, 13001. Ngamredjezo ye adresse, 37 rue Vincent Scotto, 13001. Na rende ha windji, rende rahimiliye ye association ya wana wa Komori ikao hawontsi pia nyi mrudunga o Facebook, na nanyi mdjo rudunga pvo djioni, rende ha windji, rahimiliye wana, walo na utaalamu, walo na ilmu, waona ya ukaya, Komori tsudjoka sawa na Hollywood. Komori tsudjoka sawa ne ma Américains. Komori tsudjoka sawa ne Wafarantsa. Komori tsudjoka sawa ne zentsi zindrwadjina ikao wahimi ili ha uréaliser waonese ya ukaya, eka utaalamu ngasinuo. Rihundru wana, association Picha, ikao maudu le 15 vendredi, ngaridjo ukaya pvo. Mi ngamdjo kaya pvo, rende hasontsi pia, rende rawashangiriye, riwahimiliye, ili ronese ya ukaya, ye Mkomori mdjana tsi nde Mkomori mleo. Ye Mkomori mleo hahimi ya 100%, ili yaheze Komori dju. Wana wa Komori wa réaliser filmu, ikao yo hambwa Miadi, ngarendo raone. E miadi djadene, ye miadi hindri, hauka wabaki harumwa ula utamaduni wahatru. Yo filmu ridjoka ngedjoka intéressé dans le monde entier. Sha ho hima ro encourager, na rende hasontsi pia. Da hunu Canabé mze wahangu, c'est ça, iho Canabé. Rende hasontsi pia, ye adresse yo hambwa 37 rue Vincent Scotto, 13001, Marseille. Yeka hurenge ye métro husihi Noailles, ye adresse ngiyo ye côté yahe marché Noailles. Ye adresse ngiyo ye côté yahe marché Noailles, ye salle. Yapvo ridjo mwambia nyi watukufu na rende ha windji. Nyi wababa, nyi wadzadze, ikao nyontsi pia, hayina mndru ngusuhete, yaone mwana Mkomori yahe dju, ngasina wana wahimi, ili ha uheze ntsi yahatru dju waonese ya ukaya, utaalamu wono ulono wazungu, o wa Komori ngwaonuo. Rare djandja harumwa ze sujet mbili rilo nizo. Ndo mwambiani ya ukaya na rende ha windji, ha ukaya si hwenda harumwa ze cinéma zaho wazungu, si hwenda harumwa ze cinéma zahe ma Sénégalais, si hwenda harumwa ze cinéma zahe mbali na mbali, na mwoneso bo wadzadze wana hanyu, mwaonese ya ukaya ngapvo filmu ikao ya Wakomori, idjoka uvira ikao o wanadamu wafanya filmu, ngamdjo waona yapvo pia, na nane filmu ngamdjo waona live. Ikao ro encourager, rende ha windji, ikao o usiku wa maudu nde filmu iliyo, maudu le 15 décembre, ye adresse 37 rue Vincent Scotto, 13001 Marseille. Rende ha windji, rahimiliye mazababi, mawatwaniya, waheze ntsi dju, pour la première fois, ye ntsi yahatru yafanya filmu, ikao filmu ngedjoka, ye lera yahe filmu ngiyo 19 heures. Rendez-vous à 19 heures. Tsika tsidiwaza, e lera yahe filmu ngiyo 19 heures. Na rende ha windji ha ukaya, Mi tsido hafiliha, il y a des moments, j'accompagne ma petite pour aller voir les films de n'importe quoi. Mais aujourd'hui, on va voir nos jeunes Comoriens, des compatriotes comoriens, wahima hauheze ntsi dju, narende ha windji, insha Allah. Narende ha windji, wi Fazak Izaf Azaf Kana. Narende ha windji, na mparo wana hanyu, mwawazaya hunu, mwaonese, mwanike adresi, wadje waone le picha ne filmu yahe mwana mkomori ikao ndo wazifanya, na yaifanya yo hambwa Ahmed Tawil, ikao ye filmu yo hambwa Miadi. Maudu, insha Allah, à 19 heures, ngaridjo uka harumwa e salle variété yapvo Noailles. Ikao ye adresse 37 rue Vincent Scotto, 13001 Marseille. Ngarimlindao na hanyu ntsi pia, rende rake yapvo, rahimiliwe wana hatru, wana wa Komori, waonesa ya ukaya, ye mzungu isho adjo ufanya, ngardjo djo ufanya, wafanya filmu, ngardjo djo tourner filmu, na yo filmu dje ze filmu normal ikao si uziona, mtsidjo shangaya, hauka nyi uone ye Mkomori, le mwana Mkomori hamba, narende ha windji, wadzadze hangu, wadjomba hangu, nano wana hanyu, nana mazababi, nana si mabledari radja nyumeni, narende rende raone ye filmu, ra encourage wananyasi, ili maudu wafanye zindji, wake bonne continuité, hauka ika rende en 100%, yapvo ngaro wandjeza nvu, hauka yo kwatsu djitukuza, ngwatukuzao ye ntsi, insha Allah. Watukufu wa Jamalif, rika umwambia nika ye filmu, yo hambwa filmu Ahmed Tawil, ye filmu yo ye titre yo hambwa Miad. Narende raone ye hazi yaho wana wa Komori waifanya, upande wahe filmu, ikao ngaidjo kaupvira ne association hambwa Association Picha, ngaidjo kaupvira maudu le 15 décembre, insha Allah, harimwa e salle ya 37 rue Vincent Scotto, 13001 Marseille, narende ha windji à 19 heures. Watukufu wa Jamalif, Mnyezi Mungu, e mwananyasi Tawil, wendji ngwandzao ya uka hadja hapvo harimwa mdji mtukufu wa Mbeni, masha Allah. Hapvo ha harimwa mdji mtukufu wa Mbeni. Nana owa réaliser filmu wao wana wa Komori. Liamini ukaya wapvo harimwa ze ntsanantsa zahe Komori yahatru. Yawe itsanganya ye Mndzuwani, ye Mmwali, ye Mmaore, ye Mngazidja. Hauka ye Mngazidja yo fanya ndjema, apvo hafanye Komori. Ye Mndzuwani yo fanya ndjema, hafanye Komori. Ye Mmwali yo fanya ndjema, hafanye Komori. Nana ye Maore yo fanya ndjema, pourquoi pas, yatsufanye Komori. Narende ha windji, wazee wahangu, wababa hangu, wadzadze hangu, rende rahimilie ye association Picha, ra encourage e mwananyasi Ahmed Tawil, ra encourage e wananya ikao ndo wafanya e filmu inu, ikao nyontsi pia kamdjo kama étonné, mwabe chapeau, wa Komori wasa waheya dju, waheyao dju djanyora, hauka ri évoluer ngari waswilio, rali riwaswili harimwa ndzia za ufanya filmu, dje e wadjeni, hau dje wenyi zo wako uzifanya Hollywood. Watukufu wa Jamalif, kabla tsina rimwambieni ya ukaya maudu à 19 heures, mdje ha windji harimwa e salle de cinéma variété, ikao ngaridjo ukaya pvo ha windji rende ra encourage, mdru natsone ndziro hobale 12 euros, yende yahule billet, ili hahwenda raone ndrongoo zahatru ndjisa, zidjisao, zarengelea, zarengeziwa, ikao ngamdjo wone filmu, ridi mwono wanadamu wao. Wa alaikum salam, ma sœur Sakina, Mama Nadhir. Oui, Faizi, il est là. Faizi, c'est frère à moi, mashallah. Watukufu wa Jamalif, ngaridjo harumwa ze sujet zahatru. Sujet ikao zilo très important. Zidudusao. Ikao karamba ngazidudusao, ze ndrongoo wizo, ngazidjo unuka na isha ngaridjo uzamba. Wa alaikum salam, Asia Marie. Partagez, s'il vous plaît. Ngazidjo unuka na isha ngaridjo uzamba. Yo udjuka usikitiha na sikitihe. Sujet ya mwando, ikao ngaridjo yamba pvanu, mwanamshe hatru yarengwa ni buzi dume. Umbala udja hunu manga. Chapeau. Wa alaikum salam, Manaimu. Hurenge mwanamshe hatru udja hunu manga. Ye filmu yo hambwa Miadi Ania. Ye filmu yo hambwa Miadi. Watukufu. Harenge mwanamshe hatru udja hunu manga. Hamhantso hahe iho Paris. Baanda hende yafanya mariage ndaye naye. Katsudjuwa ka mndru wafanya mariage ndawe naye yapvo déjà. Ngawa en danger umrenda nayi. Yo urenge mwanamshe hatru hambeho hahe mwanamshe hahe. Yeka habaliya ze hawara zahahe. Ne masusu yahahe ikao wao tsi wa Komori. Yo uwabala hondo ndani, hende halala nao. Hambiye mndrumshe hahe ukaya enda lalo hahe mwanamshe hangu. Halafu kadjakana hata mba pite itsoka wende mdrumshe wahe. Sha leo ngamina rendez-vous, djuho ndangane mwanamshe wangu, subhanallah. C'est ça ce qu'on va vous laisser. Izo ndizo mpanso ukaya nganyina rigueur, na ujinga, na ulevi, uka ngadjo mriani. Wenga we Paris ntsuhuria, ngera mi kedandza uke Marseille ndjadjo huwaza. Owalo Marseille mi warongoza, ntsuwawaza, ngera be mdru ulo Paris. Ndjadjo na ndzilo hodja Paris, rangu, djani hurende nayi. Hauka tsi mwanadamu. Izo ufanya undapvuka, sha zinu pia. Owanashe hatru si uwambia. Si wambia owanashe hatru, méfie-toi au lieu de te marier avec quelqu'un que tu connais pas. Sha ngarandzo ridjo manga. Ngaridjo udja harumwa sujet iyo. Deuxième sujet. Mwanamshe hatru ikao ye sujet niamba pvanu ngiyo harumwa mdji wahahe. Ngiyo harumwa le bangwe laho mdji wahahe. Ikao mwanamshe hatru yapvira Egypte yadja hunu Farantsa. Baanda yapvira Egypte yadja hunu Farantsa hahundru mna ipvandre haheyo msiruni, hende ngariya wanaume wa mdji mdzima, wanaume hahe. Partagez s'il vous plaît, nyi mlo Facebook. Yende yafanye hazi, hende hadisa mna hazi. Bahi wanaume hahe wadubie mwanamshe hawo, wa wanaume wa mdji mdzima, wa mli. Waka wanaume wararu, wa mli yo wararu. Wa mkantsi wararu. E mwanamshe, wa alaikum salam, Saidi Anfan, mon frère. Longue vie à toi et ta femme, inchallah. Hasi yapvo watukufu, warenge mwanamshe hawo wa mdji mdzima, baanda wampara, ili yadje yafanye hazi, hadja hula, handisa mba hazi, wasi yapvo wamkantsi wo wararu, subhanallah. E mwanamshe kadjakandzi hadisi idje en public. Sha haniko mdji wahahe, hambiyo mdji wahahe, izo ikao ndo wamrenda, wao kwadjashinda wamba izo ndrabo. Merci beaucoup, Manaim. Kwadjashinda wamba izo ndrabo. Wo mdji wadaza jusqu'à maintenant. Kapvatsi hata mba réaction itsoka yontsi. Sha wasi yapvo wamtowe mwanamshe, wambe amana hundra djina. She mazababi wanu warantsiwa. Karina umbani nafasi bo ma vampire. Halafu ngari mwambia, ngamdjo kodjani mwambieni hadisi. Watukufu ngaridjo harumwa sujet. Ngaridjo harumwa sujet yahe mwanamshe hatru woyi. Woyi mwanamshe ikao. Subhanallah. Woyi shibiri mka. The King. We mwanamshe yadja hunu yapvira Egypte. Ngena mwanamahe mdzima hunu manga, e mwanamahe uwo yo uka Lyon. E mwanamshe hatru, baanda hadja haono ya ukaya pvome yaheyo msiruni nde afanye mba hazi. E mwanamahahe hamtsahisha mna ipvandre. E mwanamahahe hapara wala wananya wo mdjini, ho msiruni, en Bretagne. Hawambia ya ukaya, bonjour Mama Nasrine. Hawambia ya ukaya, e mwanamshe hangu ndjwandza fanye mba hazi. Wala wanaume wandzani wahe mwanamahe wa mdji mdzima. Wasi yapvo wende wamwambia nadje ba ngasina T5, ngudjo dola e chambre ndzima. E mwanamshe hatru hende hakadeni wanaume wahe wo mdjini wa wanaume wararu. Baanda wende wakapvala wo wararu, subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, insha Allah. Zinu ngapvo wanadamu watsohandza rizambe, watsohandza rizirongowe. Bo mwanama Amiri Mmadi, watukiwao. Shema ne hadisi ikao ngamdjo niyambe mwanamshe haono ya ukaya, wo mdji wazidjuwa wabaya ze hanyo kwatsufanya réaction. No mdji unu ngamdjo wambia ya ukaya, wallah. Na Mnyezi Mungu mwenyi uniumba. Eka kamdjanike mazababi wanu correction, ngamdjo mvumbwani nyi mdji, nivumbwe ne mavwamana ikao ndo mwambilwa hadisi inu, mwabaye mazababi ze hanyo, mwambe uka ngamdjo réagir, mwatsu réagir. Mwanamshe hatru hende hawangaria. Hafanya mwezi wa mwando ndena. Kwadjambulia yapvumwa hata mwezi wa pvili, wasi yapvo wamdubie masiho wararu wamkantsi, wamli, walala naye, wamfanya, bwetura wa utshafu, non, wotsi utshafu. On dit la vérité, n'importe quoi. Vous êtes comment, vrai dire ? Vous pensez que ngamdjo mbani nafasi ? Yinde mana la plupart yahanyu mtswandza rudorongowa. Yinde mana la plupart yahanyu mkoza bora bo réalité. Vous êtes des vampires, des fantômes. Mdji wa pewu hama ndanyi, wasi yapvo wakantsi mwanamshe hatru o wararu. E mwanamshe hatru aperturbeha, atraumatiseha. Hapare mwanamahe hamwambia. E mwanamahe hasi yapvo haparo mdji. Wazidzihi kwadjazirongowa. Wambia wo mdji, watsanganya wo mdji, wawambia heli ze ndrongoo ikao ndo zafanyishiha, subhanallah. Wa alaikum salam, Maliza Hassani. Mama Yasin. Baanda ya paro mdji ya Latwif. Wanu ngwa, wende problème kona uka, pvanu mdru utsona kartasi yo udjo ufanya plainte, bo makaseti. Mndru utsona kartasi ya udjuwa ufanya plainte. O wazungu wanu ne wenye ntsi inu ngwadjuo ya ukaya we clandestin. Hayini mndru ende hata yahundra mbanu kwamba aide médicale. Uyapvo wadjoka we ikatsina kartasi sha rimnika aide médicale. Comment de utsodjo ufanya plainte? E mwanamshe hatru hasi pvale mwanamahe haparo mdji hawambia. Watsanganya wo mdji wandjia harumwa e groupe yaho mdji. Warenge miadi hamdjuke hadisi inu itsilawe. Ngarihundrao correction. E mazabebu wanu jusqu'à maintenant ngaridjo rafanye 2 mois. Kwadjanikwa correction. Ye mwanamshe hatolwa hula hapvi hamba pvahanu. E mazabebu wanu ngwende uhazini wodja ulala ya Latwif. Zini zo mwandzo ikao ritsudo zamba bo madjulungwe bo madjindru. Mndru ngwona shwatu mndru wa sacrifier. Mndru ngwona shwatu mndru wa tsimbiambi. Mndru ngwona shwatu mndru wa renda izo mwandzao. Halafu ngamtuko batura Mungu zambo. Vous êtes comment? Ngamzambo kapvatsi hata shababi mdzima djodja subuti yadja nimilie. Wala hata mdji wahanyu, wallahi na Mnyezi Mungu. Ngedjo ka pour la première fois ndjo mvumbwa ni mdji hama nduwo. Mdji fantôme. Mdji fantôme. Vous êtes comment, à vrai dire? Vous êtes comment, à vrai dire? Nyi wanadamu hindri ya Rabbi. Wanadamu ikao ngamnidungao. Nyi mlo TikTok. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Ye mwanamshe waye hasubise. Ho mndru ufanyiwa violence na wanaume wararu. Ngodjo baye micro mwanama Alvin parce que ngami TikTok, ngami Facebook. S'il vous plaît, untsi ubinadamu, untsi unanya, mwanamshe hanyu, wa mdji mdzima, e mwanamahe ya pare, yamwambie niki mwanamshe wangu ngwandzo afanye mbahazi, mumwambie nadje afanye hazi hunu, nyi wanaume wa mdji mdzima, muoze, kamdjakana tamba pitié, ya kwe mwanamshe mumdjini hanyu, mdzima harimwa nyi bidi ya mlole, sha msi yapvo mumkantsi, mlala naye, wo mdji tsanyi wa mrantsini ngasina 2 mois, kwadja réagisse, kwadja mnikani correction, kwadja mlapvani, kwadja rengani certificat ya kimdji. Halafu mndru amba uka midji hanyu ngiyo midji mema, midji fantôme. Midji fantôme ya Rabbi. Zindru zo mwandzo ritsudo hamba. Zindru zo mwandzo ritsudo rongowa. Zindru zo mwandzo ritsudo zamba. La plupart wanaume wendji kamtsi konta ba ngaramba réalité. Baada mredi hama vampire. Ngamwandzo mdole wanashe hatru. Ngarudi tsina rimwambie ninyi mdji nyinyi. Mtsurongoze makaseti yanu. Ngamrongozo ye o mdji wahe mwanamshe woyi, ikao wanaume wahe wa mdji mdzima, wa mrengo wararu, wa mdjia, wa mkantsi, wa mli. Oui, bonjour, Mbotsozi. Ngarongoza wo mdji, raile mwanamshe woyi, ne mwanama hahe, waparo mdji, wamwambiani, mzirenge ha mdji, mrenge miadi mwambaze rongo tsilawe, mbaya zehanywa. Emane mwanamshe yanipara, nge harumwa tabu na mashaka ndaye ne famille. Pourquoi jusqu'à maintenant, ye mazababi wanu watso unikiwa correction? Ye mazababi wanu watso unikiwa correction? Sha nyi mdji mwambaze hanywa. Wanadamu wana tsugo de hazini na hudja, ça veut dire quoi? Mwanamshe hanyu wa mdji mdzima bo malaba, bo madjindru. C'est ça ce que ani mwaona ukaya. Wendi mwakabidi mumrenge, mumrende sac de frappe. Mumle nyo wararu. Na mwende mwafanye plainte, s'il vous plaît. Msikonte mdji. Na mwende mwafanye plainte. Allez voir la police. Na mwende mwawambie police. Hauka la plupart mazababi wao wotsonga lona kartasi. Undo udziro, wantsongo lona hata kartasi. Kamtsina kartasi ngamu ozo mrenge mwanamshe, mo mdjini hanyu, mnyeshiyo pvanu pvwadzima ndanyi naye. Mlo naye adona mnafuku, mdje mkentsi mumle. Wakomori, pvanu ngamwandzao ntsi changer dje, nanyi kamtsu changer. Ngamwandzo Komori changer dje, nanyi mredi hama fantôme, mredi hama démon. Ngamwandzo Komori changer dje, nanyi nganyi wanadamu wa pewu. Kamdjahundra wanawashe wa urenga mle, itso tsi nde mwanamshe hanyu mwa mhantsi yalipvao, ko ye ngulipvo. E mwanama hahe hamtoleya 3 mois en avance. Kadjafanya même pas 2 mois. Msi yapvo mumrende ziyo. Mumli, nyi mdji mbaya zehanywa. Kamtsurongowa. Ngadjo mvumbuani nyi mdji wahahe. Hauka nyi mdji wa pewu. Nyi madhwamana wa pewu. Nyi wanadamu wa pewu. Kedjakaubidi mazababi wado wamba uka ngwendao hazini, wodja ulala tranquille. Ikaubidi wake apvasa, ngwao harumwa problème, ngwafikiro koma wadjoka ulisa wo mdji wahanyu. Ngwafikiro koma wadjoka usubise, izo wafanya mwanamshe hatru woyi. Izo ndizo ikao kamtsuona, kamtsina tamba hikma. Ya Rabbi, subhanallah. Nyi wararu kapvatsi hata mdzima tsondji hata mba santima. Yoka woyi mwanamshe hatru. Kapvatsi hata tsondji hata mba santima. Yeka pvo mwamrenge mndru yatsuenda hata harimwa ni crise yapvo hafu. Djuka mwamba hindri. Wallahi, vraiment, ça fait mal. Même si, sha ikao be e mwanamshe, we mzali pvo yadja pvo kamdjaka utabiha. Haka ufanya mbahazi. Haka umpishiyani. Haka urengeza le daho. Katsina yatsuka ufanya. Sha mwone uka vaut mieux mfanye izo ikao ndo randzao. Halafu mdji wa hanyu wa baya ze hanyu. Mdji wa pewu. We Salahuddin Mohamed, mon frère, salam. Ya Rabbi. Subhanallah. Zembi za wa Komori, ze tabu za wa Komori, c'est moi qui parle, c'est moi qui dis, je perds à personne, je vais parler et je vais continuer à parler. Celui qui veut me toucher, il a qu'à venir à côté de moi pour voir si je vais avoir peur. S'il s'agit de dire la vérité, ili mshange parce que kamtsina hata haya, kamtsina hata ubinadamu. Haukaya ngamlaumu wo mdji fantôme wa hanyu. Mdji wala hitima. Mdji utsona hata maarifa. Mdji utsona hata ubinadamu. Yapvo ngamrudi tsina nimwambiyeni. Ye bahati hanyu nde, ndapvo ntsomvumbuwani. Sha wallahi na Mnyezi Mungu. Eka kamdja réagir dans une semaine à deux semaines. E mazababi wanu wa djitswa. Wa correctionnewa. Ngamdjo mvumbuwani. Na nami ngamdjo vumbuwa ye dhwamana waho mdji kaudjarenga ze ndrongoo. Wallahi na Mnyezi Mungu. Iyo miadi na nadhiri. Mdru kadweha nadhiri. Iyo miadi na nadhiri. Mrenga usoni mwa Mnyezi Mungu. Yeka nyi mdje. Badi kamtsopvuwa watoto mavayu iho wadja wafanya règlement de compte usoni mwa Thuram. Sha ngamumniko une semaine à deux semaines. Eka kamdjahundra namna ma correctionner mazababi wararu wanu. Wallahi na Mnyezi Mungu. Iyo miadi na nadhiri na hantsi usoni mwa Komori. No usoni mwa Mnyezi Mungu. Ngamdjo mvumbuwa no mdji wa hanyu pour la première fois ndja paro vumbuwa mdji. Nirudi nivumbuwe madhwamana wakamba wandru wadaze ba ngwadjo hundra solution. Subhanallah. Zinzindrwa na shwatu sontsi piya ridaze. Thuram yatsirongowe. Mwanadamu ndo kumba ike mdjuha nyi wa Komori nyontsi piya. Mwamba Thuram ngardjo husisa Komori. Wallahi ndjo amba na mwisise shenu wakati ze kodi djo udja ngardjo uzamba. Na mwisise ngamdjo zamba. Ba ike pvwabaliwa arme ikaza hunu na hunu ndjo amba vas-y. Na mfume. Hauka mimi tsi ndo waza mwanadamu, tsukaka ngamwono mwanadamu. Mu respecte wanadamu wontsi piya. She mwanadamu niko umriya, aye mdru niko umriya. Allah waye. Ndiye ariumba waye. Ya Latwif. Nyi ngamonekani bêtise bo Thuram, eba zile gosi ndo tsongwambilwa. Bade mana nambilwa udapvo djoka mimi udjuwa uzingara siri. Ye mana wanashe hangu. Ayi. Ye mana wanashe hangu wa Komori. Ne mabani hangu, no wadzadze hangu wanambiyao mimi. Ndapvo ka mi udjuwa ugarder secret. Mi tsi ndanyi ze hanyo zanyu zilo ouvert mukantsi harimwa ze place. Nyi udjuwa uvumbuwa ze aibu zaho wandru washe hanyu. Nyi udjuwa uvumbuwa ze aibu zaho wananyanyu. Izo nambao pvanu ngedjo unibakiya wa mi she mimi na Mnyezi Mungu. Sauf yeka mwinyi ze ndrongoo hende hazamba. Subhanallah. Sauf yeka mwinyi ze ndrongoo hende hazirongowa ho pvondze. Subhanallah. Eba nolo kwambilwa weshe. Oui, moi seul. Moi seul. Parce que Wakomori waelewa ukaya izo rambiya Thuram yo wana nizo, kadja paro zishiyo ndziani kaula mndru kadhadi yavumbulwa. Parce que je sais garder. Il y a Allah qui voit. Tout ce que je parle, ça reste dans mes pensées et dans ma tête et dans mon cœur. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Yarinike mwiso mwema. E mazababi wanu wahundre, ani wafanyiwa punition. O mdji wahawo wawalapve, wawanike punition. Hau eka ngwadjafanya kwadja réagisse, e mwanamme woyi yende yafanye plainte, e mazababi wanu waredjeziwa. Hau ka ngwadjo redjeziwa. Wanadamu mtsina kartasi. Mwadja mwarenga mwanamshe mwamfanya umasaka. Mwamfanya violence. Mwalala naye. Kasimu, emana nukupeo. Kasimu, ngam en direct, c'est pour cela ngam ukupeo. Ngami en direct, yo nde mana nukupeo. Ngami en direct, nde mana nukupeo, bo Kasimu. Je coupe ton appel parce que je suis en direct. N'importe quoi. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu aripvuwe ne shari sha wanadamu wala ze hitima. Pvanga mfuka pvanu hitima. Yo mndru tsofa direct. Yanu mazababi suru wakaudo hibambu izo midjini hawo. C'est qui encore ? Hein ? Vraiment, vraiment, c'est très difficile. Appelle, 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 laisse-moi tranquille. Yanu mazababi, wala hitima, Hauka la plupart ya wendji, mdja hunu mredwe mafitsi yanu, nyi wandru mwakaudo hiba mbuzi, na mbe, harimwa ezunga za wandru, mremwa hitima mdja manga, tsa zinu ngazifanyao effet. Na mwangalie initiative ya mwanamshe ikao, hakantsi djuma mpishi yani, hakantsi djuma mrengezi yani. Mwaona ya ukaya vaut mieux mrenge mlale naye za nvu. Vous pensez que kamlala danyi naye, za nvu yapvo mzade ngudjo kaubayi hanya comme ça. Yapvo ngudjo kaubayi hanya comme ça. Yapvo kana urongowa. Yapvo ngudjo djibiwa. C'est ça ce que vous pensez ? Des hommes fantômes, des jeunes fantômes. Vraiment, vous êtes des cafards. De faire violence à une femme, une sœur de même village. De venir la violer. Subhanallah. Hauzi ye sujet nde darma sujet ndrwadjina. Ngamwambiyo wo mdji wahahe. Eka kamdjadjuwa. Mwarenga, mwanike mazababi wanu, correction ke mdji. Wallahi na Mnyezi Mungu, ngandjo mvumbuwani. Ne mwanamshe woyi, ye hadisi inu djo kahana liya rangu hale, sha ka uhantsu kaya nyi mdji ngamdjo réagir. Nyi mdji ngamdjo hundra correction. Nyi mdji ngamdjo hundra correction he mazababi wanu. Mbaya ze hanywa, ngasina 2 mois, e mazababi wanu, ngwaendao hazini na hudja. E mazababi wanu, ngwaendao hazini na hudja. Jusqu'à maintenant, kapvatsi correction yarengwa kimdji. 2 semaines kamdjarenga correction. 2 semaines kamdjahundra solution. Wandru ngwadjo udjuwa nyi wababa mwakaubayi hadisi inu tsirongolwa. Ngandjo mvumbuwani pvanu. Wandru ngwadjo udjuwa wo mdji fantôme wahanyu ka wo mdji fantôme. Nguna pwenesha na mdji hama nduwo. Yapvo na mtabihe zolo djuma mbalo stack. Je m'en fous. She bahati ndja mvumbuwani sha ngandjo mvumbuwani dans 2 semaines. Ngandjo mvumbuwani dans 2 semaines. Eka kamdjadjuwa mwanike mazababi wararu wa correction. Ngandjo mvumbuwani dans 2 semaines. Yo ndo usiku ndjo kauvumbuwa mdji na mi ngam amini ko mdji wahanyu kana uhausiu. Ngwadjo uka fier wanadamu hama nda wanu horende mwanamshe hauziyo. Warenge mwanamshe hawo wamfanye massacre. Walale ndo naye. Naye mwanamshe ikao katsulala bure. Sha wamrenge ili wamhéberge wake pvwadzima. Udjuwa wanu kwana uziya uni déranger, ngami en direct, je sais pas. Ntsudjuwa inu exprès, ngami en direct, s'il vous plaît. Hein ? Depuis que j'ai commencé, appel, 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 ntsoni parata, vraiment, vous êtes vraiment bizarre, hein ? Ça bug parce qu'il y a des appels fantômes qui viennent là. Des gens qui m'appellent, qui m'appellent, qui m'appellent à chaque fois. J'ai pas besoin. Wallah, enu djoni para ndjo bloqué. N'importe quoi. Mnyezi Mungu nanike mwanamshe hatru roho nkuu na hikima. Yanike mwanamshe hatru usibirifu. Yakingi yambe alhamdulillah. Sha wallahi na Mnyezi Mungu. Je vous dis, mes sœurs. Ngamwambieni bwana swahangu. Namdjuse mandza mwambe alhamdulillah. Urudi tsena mdje mwende mwafanye plainte ko mdji kwadja réagisse. Parce qu'il y a des gens méchants. Il y a des gens des malhonnêtes. Hurenga mwanamshe hanyu wa mdji mdzima. Yadja nyumeni. E mwana mahe yamtsashe mna ipvandre. Yampareni baanda nyinyi. Yampareni baanda nyinyi wandzani wahe mwana mahe. E mwana mahe nge lion. Hamwambiani uke mwanamshe hangu ngwandzo afanye mbazi tsimtsashe mna ipvandre. Yampareni nyinyi wanaume wandzani wahe mwana mahe wa mdji mdzima. Yadje iho, yadje afanye hazi. Mwambe nadje kapvatsi problème. Nganyi na T5. E mwanamshe ngudjo baki harumwa le fuko ledzima. E mwanamshe hadja masaya pvo mwalala naye za nvu. Mwamrenga nyi wararu mwatsusa ntoka nganyi nyana sho hanyu. Mwatsona kawe mpuha nyi wandru wa mdji mdzima. Sha mwamrenge mwanamshe hanyu. Mwo mdjini. Mumle. Mumfanye ushafu. Masihu. Ikao bari katsina kartasi kana udjwa pare polisi. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema ya Rabbi. Mnyezi Mungu anike wanashe hatru roho nkuu hwandza ya Rabbal Alamin. Ngamdjo hundra makababa wa mazababi hayi, hayi, hayi hindri bo mavampire ya shonga. Ngarilinda wo mdji unu wa réagisse. Hauka rangu wakati warenge hadisi inu kwadja réagisse. Wamba re hadisi idaziwa. Ngwadjo nika wanadamu wanu correction, wabazi wanu kwadja nika correction. Yapvo ika kwadja réagisse. Wallahi na Mnyezi Mungu, ngamrengo miadi ka ngandjo mvumbuani wo mdji. Nivumbue nanyi wababa mafantôme mwambe hadisi itsambwa, ngamdjo hundra correction mwabazi wanyu mtso uzamba. Wababa wa peu. Watukufu, ngarudi harumwa deuxième sujet. Deuxième sujet que ça va faire mal à beaucoup de gens. Ça va piquer les cœurs des gens. Haukaya inu ya pewu. Deuxième sujet. Watukufu, ye sujet ya pvili, we mwanamshe hatru yaka Komori. Iyo nde mana nkomwambiani bo wanashe hangu mlo Komori. Wo parisa mdrume halawa hunu manga hadja iho, ngwandzo yadje yahulole, faut pas accepter comme ça. Mtsunde ye wayidje, ye Farantsa yedje, ye Farantsa iho yo ukaya dje. Sha wo udziro wahanyu bo wanashe hangu, uhundra je vieux hadja bale marashi ya 1 euro na 2 euros hasi Komori. Ngotsongo pveza hu vibre ufikiri ka we je vieux we ungu yeshindro, na pvanu ngapvo wa Komori hama ma clochards walo hunu manga. Eka ngwadjao iho la plupart yahatru si ma je vieux, eka ngaridjao Komori, si hwenda rihulu eza imba iza parfum za 1 euro na 2 euros, rihulu na wana djini na wana mazatu na wana tricot, ridja iho rido mbazizani. Sha hunu on n'a pas le temps ya usape. Ye uko usape manga wo ababa na bela basi. Sha si radunga pvanu si tsopva ye mba izangu ripvayao. Normal. Sha windji wahanyu mkubali ngamhadalwao. Subhanallah. Ya Latwif. Eza djiri hindri. We mwanamshe ikao, pvwenda mwanamme mo mdjini hao, subhanallah. Hari ndola ndo mo mdjini, n'importe quoi. Yanu ma vampire. Wanadamu wa pewu wa mdji mdzima ndo waro ndo wanashe hao nayi. Na pvo ngapvo wadzadze wendji ntsutsaha mwandza mwana angalelwa ne mo mdjini. Ye mo mdjini ndo ulo mwema. Ye mo mdjini ndo ulo en valeur. Contraire wao ndo walo mademu waredja ma vampire watsongona wanashe hatru ze damu. Eza djiri hindri Thuram, vas-y continue. Le combat continue. E mwanamshe ola hadjuwa mwanamme, mwanamme ola hende hula hadjihadaya, na o mwanamme ulo na nationalité. Mwanamme yadja Farantsa pvanu yatavela, hauka tsoka udo enshi nde na wazungu, yenshi na kabila zindrwadjina, subhanallah. Wi Hamadi Mlwabilo, alaikum salam. Hadja hende halole mwanamshe hatru. Wafanya mariage. Merci beaucoup. Yapvo ngaridjo kaya haini mndru yarengwa hula tsupviro barini yadja ha ndzia za visa. Wandru mshukuriya, wahimidiya, rishukuriya, rihimidiya. She switi, karina udjuwa hushukuriya. Harenge mwanamshe hatru baanda wasuli hunu manga. Hamlola hadja kade naye Paris. Rangu wakati yawasuli hunu Farantsa, kadja paro parisa mahaba wala nyandzo. Kadja paro parisa mahadisi mema. Ce qui est pire, c'est quoi? Eza djiri hindri. Bahe bwana ola, pvo yarenge mdrumshe wahahe ula udja hunu, wafanya 3 mois, 4 mois, ha changer visage. Haini wakati nguba localité za wanawashe, kabila na kabila udjo hahe, hatowe mdrumshe hondani, hamwambia ukaya enda ba kwahe mwanamshe hangu, ba e ma copines wahangu ngwadjo ka udja pvanu, ya Latwif. Subhanallah. Est-ce que izo nde za mérite wanashe hatru? Est-ce que izo ndrongo za mérite mwanamshe mkomori? Karidjabu wanaume kwatsu souffre, s'il vous plaît. Karidjabu wanaume kwatsu tabiha, s'il vous plaît. Karidjabu wanaume wa Komori kwatsu nondwa na inu wandru washawo, s'il vous plaît. Sho wanashe hatru, mdrumshe we nde mwinyi uzazi. Mdrumshe nde mwinyi douleur. Mdrumshe nde mwinyi taabu. Yapvo mdrumshe nge favorable à n'importe quel sujet. Même si uma méchante. Sho wanashe hatru ngwao ma favorable. Hauka ngamdjo ka mdrumshe, ye esprit yahe tsi sawa ne ya mdrumme. Hasi pvala haini wakati yalo na rendez-vous. We nde mdrumshe waho wamlola. Ha ndzia za kibinadamu. Wafanya mariage ndawe naye wambale udja hunu Farantsa. Est-ce que c'est normal? Udo mtowa upvondze kayi wandru wahaho ngwandzo djuwa hondani haho. Iho ndo ndani ka wo ukadone mdrumshe wahaho. Yo utowe mdrumshe wahahe hambe ho hahe mwanamshe wahahe. Halafu yeka mdzishiya, yo umwambia ya ukaya ba kwahe mwanamshe wahangu, ba e ma copines wahangu ngwadjao pvanu. Wala ma copines hindri, yala machizi. Ce sont des chizi étrangers. Ce sont des pétasses étrangers. Ce sont des sous-sous étrangers. Watsongo udja yapvo, halafu katsu, ngapvo usiku yatowe mdrumshe wahahe, yalale ho pvondze, ne yatimizi ze haja zahahe. Est-ce que izo ndrongo ikao kamtsondza rizambe? Ye bwana weyi hari ye mvura bange, hari ye mlevi. Moi, je te parle à haute voix. T'es à Paris, tu vis à Paris. Je te parle à haute voix tant qu'un homme. Mais je suis pas comme toi. T'es un cafard, t'es un démon, t'es un vampire. Viens me faire du mal si t'es un homme. Viens me faire du mal si t'es un homme. Vas-y, tu n'as qu'à venir à Marseille. Ou vas-y, dis-moi de venir à Paris. Est-ce que we mwanadamu? Hauka mimi, hayini mndru uno mvinyo, iyo ngamuamini ke zungu zahe, zo kazitsi sawa ne zahangu mi natsiparo huna izo ndrabo. Hayini mndru leo uno bido ye damu yahe ya mélange hana alcool. Wallahi, yo bayi ketsi funye matso, ndjadjo kubali yani uwe. Ndjadjo kubali. Mi mndru natsuparo leo, natsuparo vuramsi, natsuparo patiza mdrumshe. Ngamdjo ko kubali mndru ikao ye damu yahahe mélange mvinyo uka ngudjo kweli ngudjo shinda yani uwe. N'importe quoi. Ola hasi pvala, halaze mdrumshe wahahe ho pvondze, masihu, hamwambia kantso pvondze ntimizi ze haja zahangu. Na mwangalie mwanamshe arengwa udja hunu ha mariage. Yalo djumwa utabisho hata yako umrema. Na mdrumshe kaulwawa. Mdrumshe kaulwawa. Mdrumshe karemwa. Bo wanaume mavampire wa Komori. Mdrumshe kaulwawa. Mdrumshe linu fleur. Mdrumshe inu dhahabu. Mdrumshe inu fedha. Mdrumshe linu picha la udjisa la mahaba. Mdrumshe weyi ndo utsongo hujakule. Mdrumshe weyi ndo utsongo huhisa. Mdrumshe ndo utsongo hundja frisson. N'importe quoi, vous êtes comment ? Vous êtes comment ? Parce qu'il y a beaucoup de mecs qui frappent leurs femmes. Wanaume wendji wadungo wandruwashe wahao. Wanaume wendji wadungo djifula wandruwashe wahao. Mdrumshe kadoremwa. Ye mwanamshe baanda vraiment hadja ha mariage, ngupariso menacé comme quoi ngamdjo menye mariage, ngamdjo fanya djao. Sha apvasa rizambao, elle a décidé de quitter ce mec. Elle a décidé de quitter ce mec. Baanda ha décidé yatlawe, hizo mdrume wahe yamfanyao, yapvo wandru wa homdjini hawo, weyi hende harengwa udja hunu magata we mdrume. Epva nyinyi wanadamu dje nyinyi ya Rabbi. Ye mwanamshe wahe kadja haramba izo kweli bo Thuram. Ye mwanamme wahangu kangena habale matshiza yahahe. Hudjo dahoni. Yo utubale mdrumshe wahe hadja nere yaye. Izo mi zo unitabisha. Wo nde mwanamshe wahahe ndi ya confirmé. Wo nde mwanamshe wahahe ndi ya confirmé. Hamba yo c'est pas la première fois. Yo ubala wazungu udja yapvo, habala ma Afrika udja yapvo, habala kabila zindji udja yapvo. She zantabisha ndapvo yarenge mdrumshe yamhantso pvondze masihu, à 1 heure, à 22 heures, à 23 heures, ye mdrumshe yakentso pvondze hata yabaye nyumba, yatimizi ze ndrongo zahahe, ngiya bule mdrumshe nyumba. Est-ce que bo Wakomori ngamono ka wo binadamu? Izo ngamdjo utukiwa ba ngamzambo, ngamdjo utukiwa ba ngamwambiaoni. Namdjiye putu na shingo harumwa ze esprit, je m'en bats le steak et je m'en bats le cul, ntsu compter sur vous, je compte par Allah pour que vous changez vos comportements de merde. Wanashe wahatru kwadja mérité massacre. Wanashe wahatru kwadja mérité mafitsi. Quand je parle, je parle par Allah. Et je parle avec le cœur. Ntsurongowa ha urindrindra, murongowa ha udécidé. Nana nvuu ngazendjezao, djitihadi ngendjezao. À chaque jour que je parle, il y a la force qui monte. Il y a la force qui monte. Ze nvuu ngazendjezao. Yapvo ngamwambioni bo makaseti. Ze bimrondo wanashe wahatru. Heni siku ndrongowao ze nvuu katsupvuha, ngazendjezao. Je suis comme un poisson. Mfika nge huwa udondjeza nvuu. Ngamwendjezo nvuu sababu ni wanashe wahangu. Je peux pas vous laisser tranquille. Je peux pas vous laisser tranquille. Vous êtes vraiment des cafards. Nyi uwandruwashe wahanyu, mdrumshe karemwa. Ye bwana woyo, ye bwana ikao ye wa pewu. Ikao la plupart wanadamu baada mwanamshe hadjuha hatlawa ngwamlaumuo. Ye mwanamshe apvasa, elle a marre de ce papier de merde. Halemewa ubi hane mdrume wahahe. Halemewa uhantsiwa pvondze na yadotli ya matshiza hondani yorema. Halemewa upvehwa he mwanamshe wahe mdrume ndo lala hona yo lala na wanashe hondani. Est-ce que mwanadamu ndo yabidi yastahiki ze ndrongo izo? Mwanadamu ndo yabidi yakinge ze ndrongo izo? Subhanallah. Subhanallah, je veux que vous comprendrez bien. Je suis à Marseille. Je suis pas en Bretagne. Je suis à Marseille, là où il y a le règlement de compte. Je suis dans le cinquième île de Comores, le deuxième capitale de Comores à Marseille. Je suis pas loin que je me cache, je parle. Je parle et je suis à Marseille. Je vais parler et continuer à parler pour le bien de ma communauté. Je vais parler et continuer de parler pour le bien de mes sœurs comoriennes. Et je vais parler et je continue de parler pour le bien de nos mamans comoriennes. Et je vais parler et je vais continuer de parler pour le bien des jeunes comoriens. Zabandru mlo wanadamu wa pewu. Mwanadamu hama ndoyi. Halafu mdo djuha mwamba uka weyi hata we mdrume. Mdrume fantôme hama nduwo. Wanashe wahangu. Na mdo fikiri wandru waume wadjayi huwandzo djuwa mrenge unoda hukana baraka. Na mkira dhibu wanashe wahangu wanoda hukana baraka. Watsidje je vieux clochard wadjamba ngamhandzo, pvaho ukatabiri nudone trophée. Hauka pvanu problème nyu kantsi mdo imagine. Ça soit sur le trophée. Putain, c'est très belle. Hein? Putain, e trophée yo udjisa. Pvanu ngamkubali mlolwa ni mavampire na madémon ikao kamna hundra hata mahaba. Kamna hundra hata nyandzo. Na mdo fikiri wanadamu wadje wadjuwa manipuleni. Ba ntsi wanadamu hunu ikao wo udjibaliya ndru hau shu binadamu. Sho udjibaliya hama mbe na mbuzi, hauka ye haza hao utso hunwa. 24 sur 24. Ye mwanamme 24 sur 24 yanwao. Wo mndru hindri ya Rabbi. Mndru ikao kamna uhadisi za maesha. Kamna uhadisi, kamna ukana mba projet. Kamna ufanyana na taratibu wa mahadisi, wana excitation, wana mahadisi wa ufrissonner. Izo kamna uzamba. Sha ngutsodjolewa ya sa, ya lali ya remarongo. Ya bobu wadja manga gyo na mana hindri. Wo mndru wadja lolwa ni mdrume hadja hulola huvuriza pvo ngyapvo kutsongora mafiro. Kamdja paro hadisi projet. Eyo ngiyo na mana hindri. Wo mdrume hindri. Iyo manga hindri. Ye mwanamshe hangu hasubise mbuliyo. Hauka haka umuwa. Wo usiku yaka mtonda nini yatri ye tshiza. Hauka eka tsamba matshiza. Hau tsamba masusu, c'est pas des femmes comoriennes. Mtsudja mbaba ngapvo nyone damu wa peu. Wengu de wane washe wa Komori, j'ai jamais insulté les femmes comoriennes. Jamais de la vie. Même les femmes mahoraises, jamais de la vie. Sha eka tsamba tshiza na susu yao ma étrangers ko wabaliya, wao wazungu izo kabila zindrwadjina. Ba pvanu nyi handza ufasiri. Batani. Hatowe mdrumshe 22 heures hamhantso pvondze. Ketsuka ndapvo ya komba leo hahe, henda mla hantso he mwanamshe hahe. Ah, vas-y, lala hunu ba leo ngamina makopini wangu wadjuka ulalo dahuni. Subhanallah. Ça c'est quoi ça, ya Rabbi? Ça c'est quoi ça, ya Rabbi? Ya Latwif. Wanashe watru ngwadja mérité souffrance comme celui-là, ya Rabbi. Kaitsi ka ndapvo wo mbala hwende humrantsa ye mwanamshe waho hurudi humwambia ukaya, leo lala hahe mwanamshe wangu ba ngamina kopini wangu wadjuka udja lalo dahoni. Subhanallah. C'est ta propre femme. Bunu hosi. Sha, hwenda hata djisilize mpaka ya pare mna tshiza wahahe. Yarudi yase pvala, yatowe mdrumshe pvondze yakentsi. Yamwambie kantsi yapvo. Nitimizi za haja zahangu. Bonjour mzimba Balashimi. Est-ce que izo ndizo mona uka c'est normal, ya Rabbi? Izo ndizo mona mtswandza rizambe, subhanallah. Tu laisses ta femme dehors pour que tu ailles niquer une pétasse, c'est ça? Tu laisses ta femme dehors, tu fermes la porte et tu laisses ta femme dehors pour aller niquer une pétasse. Ya Latwif. Que Dieu nous pardonne, ya Rabbi. Mnyezi Mungu narisamihi, yarinike mwiso mwema handza ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yanike mabwana wanu roho nkuu na subra. Ya pvanu mwanamshe wisa wana mdzadze haho. Mwanamshe wisa ni mwanamshe haho. Comment on prend nos sœurs de les considérer comme des esclaves? Non. T'as une mère. Ngawe na mdzadze. Ye mdrumshe haho mconsidérer ta mère, ta sœur, ta femme. Yarenge ze ka izo zontsi pia, wallahi, ngodjo kana mba pite na mba sentiment. Hauka la plupart wanadamu watsona mba pite no wandru washe hawo, waye mdrumshe. Mais tu peux considérer ta femme comme ta mère et ta sœur. Là, tu vas avoir beaucoup de sentiments pour ta femme. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, ya Rabbi. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, ya Rabbi. Nyi wanadamu mtsongo watake mwanamshe, vous êtes vraiment des merdes. Laisse-la tranquille. Elle a subi beaucoup de choses. Haremwa, habiwa. Hakaya pvo haone mdrume wahe yerema ya mhantso pvondze mbaliliya. Halafu hadjuha hatrawa. Hende hata pvasa nge wa plainte parce que mdrume ngumtsaho. Izo ndizo mwandzo mwa ukaya nene kedjabidi ashitaki mdrume. N'importe quoi, bala mrenge udja hunu manga. Bala mrenge udja hunu manga. Wanashe watru wakarongoa udja hunu manga, wadjo ndo nayi. Wadjo ndo subisse. Wadjo ake ma esclaves, non. Tu aimes ta femme, respectez-la. Aimez-la, gâtez-la, embrassez-la. Portez-la. Izo pia mdrumshe ngwandzo. Sha mdjantsu kaya ngamwandzo mwenshi djambe na mbuzi. On peut pas vous laisser. Ngamdjo udjuwa mdo sikitiya. Hauka la plupart eze commentaires, vous allez voir des mecs. Des merdes, des mecs, des merdes. Ngwadjo kaya pvo weyi si kari mwandzo. Kumngadjala mi tsi pédé, ntsina ka uparo djo kana haja nawe. Oui, Ahmada Zainou, mon frère. Ntsina ka uparo djo intéressé ha nawe. Eka kutsunandza bo mwanamme ulo na zizi. Je vais voir quoi? C'est quoi le problème? Vous êtes vraiment bête, hein? Eka kutsunandza, qu'est-ce que je vais gagner? Ko ntsina uparo djo excité ha nabi mwandzo nireme, we tsi mdrumshe. Pvanu ngamdjo kana hamu kuwa na shontsi pia amba kwatsunandza. Na pvo déjà ngamina mdzima ya fahami, yatsowona tsoishi, randzana rafiana. Yapvo yedjo kamba, oui, mi tsimwandza. Qu'est-ce que je vais avoir dedans ? Je vais avoir quoi ? C'est quoi le problème ? Vous avez quoi ? N'importe quoi. L'important, c'est vous les mecs de merde. Pvatsike mdzima hadja hazingare ngozi yangu, hau hadja hansindiha, hau hadja fanya mafitsi. Yo udjo hudja ngudjo elewa. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, insha Allah. Yarinike mwiso mwema, insha Allah. Yanike roho kuna usubirifu wanashe hatru. Wanashe hangu, henu wakati mdrumme haho yadjo udjuso mona hukomeya, djuha ukawa haukaya yo shetwani sha tsi mdrumme. Mdrumshe karemwa. Mdrumshe karemwa. Izo ndizo ndjo mwambiani wanashe hangu. Henu wakati mdrumme adjo enda hata hahureme, hau hahukome, hau hahusindiha, djuha ukawe haukapvo kapvatsi mahaba. Merci beaucoup, mkazi jusqu'à la mort. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, insha Allah. Rambie mwanamshe hatru contenir ye plainte, ye ze menaces fantômes, ba ike wodi ya hufanya mariage ndawe naye. Tu peux tout dénoncer à la police. Ye mdru mwanamshe hahe kadja hésiter hambe réalité, ka tu rames, c'est la vérité. Haina wakati mdrumshe hahe mi tsudja tsilala ndami naye. Zila pia hatowe mdrumshe ndani, baada ngwandzo enda lale na wanashe wandru wadjina ho ndani. Kutsuna ça, c'est quoi ça ? Izo wakomori ngwazifanyao kamtsuziona ngarizambao, ngamrengao ba ngarizambao, eka mrenge nganyidje. Eka mrienge si wadje. Ye mi ndo. Mi ndo mimi Twiramu. Je suis qui ? Je suis qui ? Daraja hindri nilo nayo. Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, wodi yatukuha mtukufu yaulwawa, yadeziwa, yarendwa na ye mi ndo. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Rambie mwanamshe hatru, tiens-toi bien, courage à toi, continue ne plainte, utsike mharane le kaliboshilo. Ba hata eka ngowandzo ruhurenge ye avocat, on va prendre l'avocat, ili mwanadamu woyi yaelewe ya ukaya, hahurenge udja hunu kana ushinda menye mariage, wakati ka yo ndo ule shetwani ya le vampire, yahurenda una yahutsimbia ombi, sha mdrumshe wamlola, o ha mérité tout le respect, ha mérité umwandze, ha mérité umwandzize, ha mérité umtukuze. She mwanamme wakati nampara, ngena blabla na blabla, comme quoi tu vas me faire peur. Wakati ka kuna u oser bandar hadisi o téléphone, wambe ngamdjo Marseille. Hau wendo wahima harumwa place publique Paris. Je suis là, Twiramu vieux, kuna u oser. Parce que ka hureme djindji, hureme vinyo yindji, ha hureme sindano. Wallahi ngamdjo hula. Wallahi ngamdjo shinda nihuwe. Sauf ka kudjalewa. Ngodjo kana mbasu ya sheka hulewe, ngotsodjo enda hula na hula. Ya wakati yo kuri ngawe kutsina hata équilibre, ngamdjo hutafada. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, mais on peut pas laisser, yaho wanadamu wandzo warende wanashe hatru nayi, finalement mwanamshe woyi, harengwa ne mdrumme hahe, hudja hunu, ye mdrumme hahe na usiku, yandzo yabaliye matshiza, na masusu, hudja hondani, ye utowe mdrumshe henda mbeha, wahe mwanamshe hahe, a leo lala hunu ba ngamina wandzani wangu, makopini wangu, djuko dja lalu dahoni. Ça, c'est quoi ça ? Izo ndrongo hindri ya Rabbi. Yo hadisi hindri, subhanallah. Haina usiku wandzo ubale e makaseti yahaho, ne makaliboshi yaho ndo utsotowe mdrumshe enda lala he mwanamshe haho. Kutsuhundra argument ya udji argumenter, wahadaye mdrumshe sha umwambia direct. Leo kopini wahangu mzungu kudjoka udja yaho. Leo kopini wahangu Afrique kudjoka udja yaho. Subhanallah, ça veut dire quoi ça ? Finalement, yado mtowe enda do kantso pvondze ni yado tseya. Kantsi hata ntseye ntimizi nge undjo ndani. Subhanallah. Izo ndizo mantso, boum ! Karina uparo djezi oha be réalité. On va parler la vérité jusqu'à ce que vous avoir mal au cœur. Hauka ngamdjo ka wendji wahanyu kamtsuti kwa baada ngarambo réalité. Courage, ma sœur. Longue vie à toi, ma sœur. On est avec toi. T'inquiète pas. Si t'as besoin d'un avocat, on est là, on va t'aider. Uwo kana ushinda hurendi hata ndrongo, courage à toi. Longue vie à toi. Ngarimwandzao wanashe hangu. Et je vous aime trop et j'aime trop ma communauté. Comment je vais fermer ma gueule s'il s'agit à une mâle ou à un cafard ou fantôme qui a fait du mal à une sœur ? Jamais de la vie. Boum !